Mayap at magrasya angga't panapun pu kekongan. Kambe da ring kekatang pansariling kayadwanan kaniting misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intensyones, ding kapasalamatan da ri Diosdado, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Medi Cortez and family, Jesusa Henson Guzman for family conversion, para karing mag-birthday, Adoracion Sembrano, Angeline Gozon, Alma Manalo, Joseph De Castro, healing, Monsignor Sunny Lumanog, Father Lord Christopher Beltran, Lizelle Solis, speedy recovery di Evelyn Manabat, Julian Bautista, Candida Bautista, Clarita Lacanlale, para karing kaladua da di Josefa, Domingo Senior, Lolita, King Ralph, Helen, Josie, Felicidad, and Francia, Lucas, Consuelo, Leonor, Elizabeth. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. King aldo pung iti, mumuna nang aldo ning bulan ning Hunyo, kekatang gaganakan ing metung a martir, metung a laikung martir, i San Justino. Midaun king Vienna inyang year 165. Nya metung ya pung philosopher at defender of faith. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing mituru kang San Justino king maula nang kabiasnan Jesucristo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang mituru kang Justino king migit kang maulaga at tutu kesa king sablang pilosopia ning yatung iti, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minantabe kang Justino king pamaglualu na king Kristianismo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning maragul a kamangmangan king krus, tiru mu kang San Justino ing maula nang kabiasnan Jesucristo. Ikami man sana isakwil ming kailan katutuan at manatili keng tapat king kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Tobias. King bengi ita, migdilu ku, kaybat linwal ku at minta king patio, at migkera ku king lele ning pader ning bakud. Anti ning malisangan, e ke tikpan ing lupa ku. E ku balu atin palang denas a makayapun king babo ning pader king kabuntukan ku. Ing mapali rang dinat digpa karing mata ku. Mipaltikan la ding mata ku at mepilit kung ipaulu karing doktor. Dapot kontoru dakalang papayatad a panulu lalu lang daragul ding pilak karing mata ku. At kilub na ning 4 a banua, ding sabla kung kamag-anak e la mipaindatun a lub. At i Hadikar ya ing minye king sustentu ku kilub na ning 2 banua, angga king paglako na papunta Elimaida. Ing asawa ku, i Ana, mepilit yang magobra kanita king obra a agyu na ning metung a babai. Sineme yang lana at menabal yang imalan. Imbalang pedi dung ayari na, yatad na at tatanggapan na ing kayablian. Kanitang 7 ya ing Marsu, atin yang ayaring kapirasung imalan, at iti inatad karing keyang suki. Beyaranan de king karampatan a yalaga, at digdagan de pang metung a biserung kambing para ilutu na. Karas na king bale mi, ing kambing ginaga ya. Inaus ke ing asawa ku at kitang ku keya, "Nu ya ibat ing biserung yan?" Penaku ya galang, "Ibalik me karing makibandi, ngeni mu rin. Ala tamung kamamatulid mangan king metung a bage a penaku." Pekibat na kanaku, "Ali ya, binye reng anting pekadagdag karing inupa ra kanaku. E ke buring paniwalan at pilit keng pepasubli karing makibandi. At merine ku pa kanita king arapan na. Dapot nganang mekibat kanaku, nukarin ngeni ing pamaglimus mu? Nukarin ing sablang depat mung mayap? Balu ra ding sabla nung nanu ing apala mu king sablang depat mu karela. Amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pusu ring taung makatuliran, panatag ya king Ginu, manalig ya. Ing pusu ning taung makatuliran, panatag ya king Ginu, manalig ya. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu, karing kautusan na matulang tutupad. Ding anak na maging mayap la keti sulip. Minwan la kapilan man ding keyang anak. Ing pusu ning taung makatuliran, panatag ya king Ginu, manalig ya. E ya tatakut tanggap king e masanting a balita. Masikan ya kapanaligan king Ginu at manalig ya. E ya maliligalig ni mitatakutan man. Makasiguru yang akit na lang masambut ding keyang kalasag. Ing pusu ning taung makatuliran, panatag ya king Ginu, manalig ya. Makabuklat ya gamat at karing pakakalulu. Mayampat ya, mapanyapat yang mayap. Manatili kapilan man ing mayap a pilubluban. Maging mayupaya ya at miparangalan. Ing pusu ning taung makatuliran, panatag ya king Ginu, manalig ya. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing amanu ning Dios mabie at mayupaya ya. Sasagiran na pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ding mapilan a Pariseo at Herodiano, mituburan la bareng pakirakpan i Jesus king pamagsalita na. Lipitan de at ngara, "Maestro, balu mi king tapat ka at e ka mangabiran kenuman, uling pante ing lawe mu karing sablang tau. Tuturu mu nung nanu ing kaburian na ning Dios. Laban king batas tamu ing mamayad buis king emperador na ning Roma o ali? Mamayad kami o ali kami?" Dapot balu nang Jesus king magkunwari la mu. Nya sinabi na karela, "Bakit panyubukan yu ku? Dinan yu kung denaryo, ba keng lawen." At dininan de. Kitang nang Jesus karela, "Kaninu ya larawan at lagyu ing atyu kaniting denaryo?" "King emperador," ngarang mekibat. Inya nganang Jesus karela, "Ibie yu king emperador ing bage mangaintulid king emperador, at king Dios ing bage mangaintulid king Dios." At mengapamulala la ngan kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pasibayu pu kekayu ngan. Pamilyar ko pu kaniting kasebian, e, uling popular ya pu ini, palagi tayung damdaman, lalu na patse invoke detang separation of church and state, detang marakal a mag-accuse king pamakialam na kanu ning pisamban king affairs at activities na ning gobyerno. Itang give to Caesar what is Caesar's and give to God what is God's. Na, ibie mu king king gobyernu, ing para king gobyernu, at ing king Dios, ing king Dios. Siguru, nung pebulayan taya pu ini, pwede tamu sabiang itamu ngan tau, talagang adwa tamu citizenships, ne? Ing memalen na katamu niting yatu, ing bansa, at ing kadwa, memalen na katamu ning Dios. Citizen na katamu ning kekatang country, pero at the same time, citizen na katamu ning kayarian banua. Anya, para ibie mu ing king gobyernu, ing king gobyernu, ibie mu ing king balen, ing king balen, ibie mu ing king bansa, ing king bansa. Ing buri sabian, dapat talaga ibie tamu king bansa tamu at kareng manungkulan tamu ing kekatamung kooperasyun at suporta. Sa ing buri na sabian, mamintu tamu kareng batas a pairal ning kekatang bansa para king ikasulung ning bie. Ing ibie mu ing para kareng manungkulan, ing para kareng manungkulan, buri sabian, makipag-cooperate tamu karela, ne? Uling kapamilatan na niti, babie tamu ing makarikil para karela. Nya, king panaun pu ngeni, uling citizen na kata ngan ning kekatang bansa, nanu la ngan deng batas a pairal ning kekatang bansa, dapat pamintuan ta la. Antimo pu ngeni, uling pandemic, detang megawang batas para obserban, bang mituknang ing pangakalat ning virus. Dapat tutuki ta ngan pu, nya paka-face mask tamu, paka-face shield tamu, physical distancing, ampo retang nanumang sat sinabi na. Ini ing kekatang suporta at dapat taya pung ibie yan. Pati pu reng aliwang kautusan, antimo, mamayad kang amilyar, reng taxes tamu, bang kanita, atin yang agawa ing gobyernu tamu, dapat ibie taya naman pu yan. Pero abang babie tamu pu itang memalen ing suporta tamu kareng manungkulan tamu, paganaka ya naman ini, dapat ibie da naman ding manungkulan tamu ing para kareng panungkulan da. Ibie ra naman ding manungkulan tamu itang dapat ipagkalub kareng memalen da. Sa buri sabian, ing tapat at malugud a pamanyuyu, pamagserbisyu kareng kekaldan, ne? At e re gagamitan ing karelang upaya para mandamusak katuliran, bang takutan la reng karelang memalen. Kanita patas, abang susuportan mu la, ila naman babalik da ini king mayumu at mayap a pamagserbisyu. Kasanting na patse makanyan, ne? Babie tamu kang Cesar ing kang Cesar, at deting Cesar sa reni, babie ra ing para kareng memalen da. Pero, sabi ku pin pu, adwa tang citizenships, na ing metung, king yatu ngeni, king country tamu, king bansa tamu, dapat ing pangadwa, ing king Dios. Itamu ngan maniwala tamu, e tamu mu para king yatung ini, e tamu mu king bansa ngeni, e tamu mu king gobyernu ngeni, ne, migit king sabla, para king Dios ta ngan. Itamung sablang maniwala at magtiwala king Dios. Nya buri nang sabian, nung babie tamu king gobyernu tamu, king bansa, kareng manungkulan ing para karela, ing makarikil para karela, so e taya ipagkait itang para king Dios. Itang king Dios, sabat ibie taya. So, makananu ing suporta ning gobyernu, tutupad king kautusan ning bansa tamu. So, makanyan tamu naman king Dios. Deng sablang patupad na, pairal na, sukat mamintu tamu. Kanita, babie taya ing king Dios, ing king Dios. E pwedeng dapat king Dios ya ibie me king gobyernu tamu. E pwedeng deng manungkulan tamu, turing ta lang Dios. E makanyan, ne? Dapat mas mimigit ing pamamie tamung kapamintuan king Dios. At detang manungkulan tamu, e la dapat mag-aktu-aktung ila reng giginu at maging Dios king yatu. Kailangan na la mismu ibie ra king Dios ing king Dios. E la aduang equal branches deni. Itang king gobyernu, ampo ing Dios. Makapailalam ing gobyernu king upaya na ning Dios. Nya sukat ing gobyernu, tuki at pailalam king upaya ning Dios. At ding sablang memalen, makanyan mu naman. Ne, potang ing gubyernu da, e na usung gagawa na, ne, baluktut ing gagawa na, dapat ing pairal da itang kaburian ning Dios. Ne, at ing kaburian ning Dios, yapin ing katuliran, kaayusan, kayapan, kapayapan. Ne. Nya, keni e ta pwedeng, ing mingidi pin, pipagpalit tala reng adua, na, o kaya ilako mu ne itang king Dios, na, ibie mu ne king gubyernu, ali. Na. At kaniti pin pu, reng kaiken mikakaproblema. Potang reng taung gubyernu, kukunan da na pati para, ita para king Dios. Na. Sukat akit da reng taung gubyernu, reng manungkulan kekatamu, ing upaya da, e ya mu ibat kareng tau. Nanu, pagkatiwalaan na ning Dios. Dinan nang upayang king karelang posisyun, bang sesen da la at suyuan ding memalen. E bang gulangan da la, e bang pamatakutan da la, nune tairan da la papunta king manawang pamibiebie, kayapan at kapayapan. Okay. Nya, ngeni pu siguru, ne, ing metung tamung pangadi, sana itamu ngan maging mayap tamung memalen ning bansa tamu, at maging mayap a memalen ning Dios. Pero aku pu maniwala ku, patse mayap kang memalen ning Dios, tutuki na ing maging mayap kang memalen ning bansa. Pero istung mayap ka mung memalen ning bansa, e na buri sabian ing mayap kang memalen ning Dios. Anya, anti pung Katoliko, ini ing kekatamu, biayan taya mu ing pamaging mayap tang memalen king Dios. At siguradu, maging mayap tamu memalen ning bansa tamu. Amen. Ngeni pu, iyatad tala king Ginu ring sabla tamung kayadwanan, king balang kayadwanan ngatang makibat, Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para king kabilugan a balayan Kristiano, tanggapan da sana ing labis-labis a grasyang ibat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, e ra sana kakalingwan king ing karelang upaya manibatan king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing sabla tang kapatad a e mekatagun kaniting kapulungan, ingatan no sanang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Dios, ipanalangin mi keka, ibuklat mu sana ring balugbug mi, ring balugbug mu karing kekeng panalangin. King kekang kayapan a lub, pakiramdaman mu ing kayadwanan da ring sablang manigapu keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mitmung ganaka mu sanang tanggapan dening kekaming ain iting makapagmulala nang misteryo ning kekang Anak, mitmung tetagan ning piglualu ning kekang banal a martir i San Justino, laban karing kalaraman ding taung e maka-Dios. Ibie mu sana kekami ing anti kaniting tetagan, parati at nu man karin, ban apasyag mi ing kekang lugud at katutuan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing banal mung martir i San Justino, tikyan ne ing alimbawa nang Kristo, a dinaun ne ing kayang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing kayang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilian mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutura keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu-lalu na ding talasuyu mung di Among Jason, Elmer, Marcelino, at Marius, kambe da ri Josie at Diosdado. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, King kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Anti pung mikakapatad, masya tamu ngening pupugayan kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu ngan pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampong sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, at layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu ing panalangin ding mibabayu bie, kapamilatan ning espiritual a pamangan, kapamilatan ning pamanuki king turu nang San Justino, parati ke sanang makadaun kapasalamatan karing kalam a tatanggapan mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo, suyuan ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at bengi ning Dios kekayu ngan pu.